zu vedo jutra. Još ovu noć za njene oči, još ovu noć za njeno lice, gdje sviraču štimaj žice. Stara, bila mi je kao vino, bila mi je ko gitara. Zajebamo se, zajebamo se, kamo da ide? Seri, ti ja znam da tvoje zajebavanje, aj pusti da bih pokrenuo samo vratiti se. Ajde sam. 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 Sada hodeš, sad do radionice, mene nema više nikad. Nemo pune. Problem sada ono ne ide s tobom. Što sad odvajaš djevojku? Da je i ona ne pijemo, sad ne ideš s tobom u radionicu. Si ti bolesna? Jesam, dobro. Pusti nas da pijemo sad. Ma dobro, treba mi nešto čoveč, ajde pusti me. Znači, ajde Marijana, ajde sa mnom, molim. Vraćam se odmah. Nećeš Marijana. Zostani s Filipom, ajde, čuvaj tu čašu. Ja nisam, ja nećeš me naći. Šta je problem? Da s njom da ona ide sama do radionice? Ne, ne, treba mi nešto, treba mi nešto, ajde. Marijana, ispašćeš gora od male Ane, ja ću... Pa zapale, pa sad vidi, ja ću... Gora od male Ane, čujem. Pa ti sam si joj drugaricu, rekla bi da to je. Pa moraš da se bude sa njim, šta je ti sreća? Zapale, pa ovo kako će ispane, ja znam šta radi. Pa znam šta radi, čovječ. Ništa ti ne bi, šta radi? Ne brini.